Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. June thla ni 19, Nilini Baibal Thiang relnak. Korin kuahnih a ngan 11, a hme pakhat in 11 tiang. A biatlangpi, Paul le lamkaltu deu hna. Ka hruh deuh hmanh ah rak ka ing hram ko u. Pathian nih an sian hna lo bantukin kei zong nih kaan siang ve hna lo. Nannih cu Khrih he i um dingin ka ham cangmi ngaknu thiang bantuk nan si. Evi cu rul nih a zernak le lih in a hlen bantuk khan nannih zong nan lungthin kha a tlau sual lai i thiang tein Khrih nan tlaihchannak kha nan ngol sual lai ti ka phang. Zeicahtiah nan sinah a ra i kannih chimmi si loin Jesuh dang a hung chimmi zong kha nan rak pomhlawm duahmah ko hna i kannih nih kan in chimhmi hna Thlarau le thawngṭha he aa dang rumro komi Thlarau le thawngṭha zong kha nan rak cohlan duahmah fawn ko. Hi hna hi pei lamkaltu taktak cu an si cu nan timi hna nakkhan tlawmte hmanh kan niam deuhnak a um tiah ka ruat lo. Phungchim cu a thiam lo zong kan si ko lai, sihmanhsehlaw hngalhnak ah cun kan niam deuh hrimhrim lo. Zeitik caan paoh ah biatak cu tlingte le fiang tein kan in theihter ko hna. Pathian thawngṭha cu kan chimh hna tikah khan a man zeihmanh kan la hna lo. Nanmah kha hlorh kan duh hna caah keimah tu kha kaa namh. Cucu ka palh maw? Nan sin i rian ka ṭuan lioah khan Khrihfabu dang nih an ka cawm. Nanmah bawmhnak ah annih cu ka chuh hna ka ti ko lai. Nan sin i ka um lioah khan phaisa ka herh tikah nanmah cu hna kaan hnawh hna lo. Masidonia in a rami kan unau pawl nih ka herhmi vialte cu tling tein an rak ka phurh. Kan hnulei i a si cang bantukin kan hmailei zongah siseh ti ka duh. Nan caah thilrit ka si bal lai lo. Hi kaa porhlawtnak hi Grik ram chung khuazei hmanh ah ahohmanh nih an daihter kho lai lo tiah Khrih biatak ka chung i a ummi hin kaa kam. Zeicahdah hiti in bia ka chim? Kaan dawt hna lo caah a si maw? Pathian nih kaan dawt hna cu a hngalh. Bawipa bia a si. Thawngṭha Thiang relnak. Matthai a ngan paruk a hme pasarih in 15. Thla nan cam tikah Pathian bia lomi nih sullam a ngei set lomi bia tampi an hman bantukin va cam ve hlah u. Annih nih cun kan thlacam a sau ruangah hin Pathian nih a kan theihpiak deuh lai tiah an ruah. Annih bantuk cun va tuah hlah u, zeicahtiah nan Pa nih cun nan hal hlan in nan herhmi cu a hngalh cia ko. Cucaah hi bantuk hin thla nan cam awk a si: Vancung khua i a um kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bangin vawleicung ah hin tuah si ve ko seh. Nifate kan herhmi rawl cu nihin zongah hin kan pe ko tuah. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak cu kan ngaihthiam ve ko. Tukforhnak chungah kan phakter hlah. Miṭhalopa sin khan him tein kan khamh ko tuah. Mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung khua i a ummi nan Pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung khua i a ummi nan Pa zong nih ṭhatlonak nan tuahmi kha an ngaihthiam ve hna lai lo. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan cu family innchungkhar kong he pehtlai in nu le va khat le khat chiah dingmi ṭuanvo hna timi kong kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Pakhat le pakhat nan thilrit kha i chawng u. Galati a ngan paruk a hme pahnih. Chungkhar kong lamthluan ah zeizongte hi a tlamtling dih lai tiah ruah ding a si lo. Ka nupi ka vapa hi sualnak in a thiangmi a si lai ti zong ruahchan awk a ṭha lo. Chungkhar ngei nu le va an pahnih tein ṭhawn deuhnak le thazaang der deuhnak pumpak cio a um phung a si. Pakhat der deuhnak kha pakhat nih intuar ngaihthiampiaknak in chungkhar kongah lunglawmhnak kha pahnih tein cohlan khawh a si. Chungkhar ngei hna nih a nuam i aa dawhmi nunning kha tlaihchan le man ngeihter ahcun lungdiriam in a nuam kho. Nikhat cu aa ṭhitumkami mipa pakhat nih a hawi lengṭul pakhat kha a nupi kong he pehtlai in a hmuhtonmi harnak kha hi bangin a chimh: Ka kawipa, ka nupi cu aa dawh tuk, duhtlai ngai a si. Asinain amah nih a phunphun harnak a ka pek. Keimah caah cun a biapimi vailam pakhat a si ko tiah a ti tikah a hawipa nih cun na ka chimh cangka kaan zawnruah ngai. Cucaah na hawikom ṭha pakhat sinak in na vailam tungput kaan bawmh lai tiah a rak ti. Cu tikah chungkhar ngeipa nih cucu kaan awnh kho bak lai lo. Hi vailamtung cu rit ko hmanh sehlaw ka tlaihchan ko. Keimah nih ka put ko lai. Zawn na ka ruahnak cungah kaa lawm. Ka inn ah rak ra ti hlah tiah a leh colh ko ai. Chungkhar kong vailamtung cu a rit ngai ko, put a har ngai ko. Sihmanhsehlaw aa dawh i duhnung a si ti zong philh awk a si lo. Pakhat le pakhat i duh cangka hnu ahcun dawtmi caah harnak tampi in a hau. Pumpeknak, pekchanhnak, dawtnak nih a fialmi harnak lam kha sifah temhnak vailam put in kaan hlan awk a si. Pumpeknak cu duhdawtnak ruangah a si. Pumpeknak cu duhdawtnak ruangah a si. Pumpeknak cu thinlung ah thlithup in a ummi duhdawtnak kha hmuh khawh dingah fiangfai tein hmuhsaknak bantuk a si. Pumpeknak cu aa dawh ngaimi dawtmi hna dinfelnak a si. Dawtmi hna caah pekchanhmi harnak hna, fahnak hna, ngaihchiatnak hna cu nunnak ah hma an si i an tang ṭheo. Cu hma hna cu dinfelnak i hmelchunhnak an si. Cu hma hna in an i hmaihngalpi i an lung a tling tawn. Dawtmi a harnak kha bawmhchanh buin, ngaihchiatnak hna tuarpi buin, zawnruahnak in hnemhnak cu aa dawh a sungmi tuahsernak a si. Pumpeknak, pekchanhnak a tuahmi innchungkhar hna ah Pathian thluachuah a luang zungzal i dawtnak a fek tawn. Chungkhar kongah a nuam zungzal. Greek khuaruahnak lei thiamsang Socrates cu a sinum hna kha tiva kam i khuaruahnak lei fimnak a cawnpiak lio hna ah khan ti a ra thanmi a nupi nih ti-um kha a lu ah aa khin i Socrates kha a zoh. Nangmah hi mi thathu na si. Nikhat hnu nikhat caan na sawksam i na sinum siangngakchia hna hi sullam ngei lo bia nan i ruah men. Zei rian hmanh na ṭuan lo. Santlai lo vapa pakhat na si ko tiah a zai i ṭhalo tein a sik tikah Socrates nih mirhpa in a ngaih. A hnu bik ah a nupi cu a thin aa sum kho ti lo i a lakka mipa a ti pah in ti-um chung i ti kha Socrates hmaiah a toih. Socrates cu a pum dihlak a cin dih. A nupi kha, "Kan nu aw, khuaritur le thlichia a rat hnu ahcun ruah a sur tawn ko cu ta," tiah a rak leh. Cu hnu ceo ah an buainak cu a dai ṭhan. Pakhat le pakhat i bawm u. Peter kuatkhat a ngan panga a hme panga. Chungkhar ah pakhat le pakhat thapek in i bawmh a herh. A bik in fale hna kha thangṭhat thazaang peknak in tampi santlaimi theipar a chuak. Mithiang caṭial saya, zuksuai saya a simi Jones R. nih a hlathlainak ah minung hna a ngan bik teinak cheukhat cu dawtnak in thangṭhat thapeknak thawngin a si tiah ka hmuh a rak ti. Hi bantuk thangṭhat thapeknak kha pale nih fale hna an ngakchiat te thawk in tuah awk aa tlak tiah a rak ti. Asinain pale hna cu fale hna an palhnak kha ngaihthiam lam hmuhsak loin atu le atu luan tuk in sualphawt soisel ahcun fale hna hmailei chan ruahchannak a tlauter. A fimmi pale hna cu fale hna kha aa tlakmi thangṭhatnak an tuah tawn. Juju Starbuck cu minthangmi American tikhal horha cung skate cit a thiam bik nute a si. A ngakchiat lio tein teinak a hmuhmi skate cit thiam bik nu si ding a rak i zuam lioah a chimtu a cawnpiaktu saya nih atu le atu sual a phawt i a rak sik lengmang caah a tha a rak chia ngaingai bel. Cu lentecelhnak kha hlawt ding tiang hmanh in a rak ruah bel. Sihmanhsehlaw a nu nih zawnruat tein tha a rak pek ruangah thazaang a ngei ṭhan i a rak i zuam ṭhan caah a hnu bik ahcun teinak a hmumi minthang sakehci thiam bik dirhmun a rak phanhnak a si an ti. James Bailey cu vawleicung minthang American biazai phanthiam le zungthiam sayaci pakhat a si. A ngakchiat lio an sianginn i miṭhalo mihrokhrawl pate tiah minthangmi a rak si. Miṭhalo phu hruaitu zong a rak si bal. Sianguk nih a chimh khawh lo caah a sung a rak pekmi pa a si. Nikhat cu sianguk cu aa ṭhial i sianguk thar a rak phan. Cu pa nih cun James Billy kutzung thiamnak pahrang kha a rak theih i zawnruahnak tein a remhlam a hmuhsakpiaknak thawngin James Billy cu miṭha pakhat ah a cang i tuanbia history ah minthang pakhat a rak si. Atu bantukin RVA Hakha service a rak ngaitu Khrih ah dawtmi ulenau hna, nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih nan herhmi thluachuah in pe ko hna seh. Chungkhar khat te i khuasa rualrem te i lenṭi hna hi sui le ngun hlawn vialte nakin a sung ding. Vawlei kan nun chung caan tawite manzia thiammi innchungkhar cu kan tum vanram nun cu vawlei ah an te. Chungkhar vanram ser hna u sih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tuk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Zawnfahnak kan ton caan hna le lungdong i kan um caan hna khin seher zawn ruahnak lungput he i hnem hi si le ainak in na ṭha deuh thinlung chungril tiang a damter dawtnak tel lo nun cu zeisa aa tlai lo. Chungkhar vanram ser hna u sih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Innchungkhar a ngaihchiat caan le khat le khat hmuh thiam lo caan ah lungsau thinfual toidornak nun ngei. Ngaithiamtu si kan i zuam lai, mi palnak i cingken lo i Khrih lungput ngeimi chungkhar si hna usih. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Vawlei cung thlichia le ti le lak i kan i dornak run in furruah le ṭhal ni lin lak ah kan phentu zing le zan ṭha duhdim te i chuan rawl kan dum ṭinak run in kutsakmi lei in hi. vanram ah cang seh. Chungkhar vanram ser hna u sih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Dawtnak le remnak in sermi run cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vanram kan ser cang hna lai. Lothlo kutken chungin relmi Apple kong cin hmasatnak hmun Asia ram nichuahlei kam ah hin an rak cin hmasa ti a si. Vawlei Vawlei tit a chah i tiluh tichuah a ṭhatnak hmun, ti ai dil lomi hmun, vawlei vut a si. Vawlei a thur le a al. pH 5 to 8 chungah a ṭha. Buanphut vawlei 30% ai telnak hmun vawlei vut ah a ṭha bik ti a si. A hmun a korhnak, vur a tamnak ah cin lo ding a si. Khuati a kik deuhnak hmun ah cin khawh a si nain tlawmpal a lumnak hmun a si ṭung i tlang a san deuhnak ah a ṭha khomi phun zong cin khawh ve a si. A lum lei ah 85 degree Fahrenheit in 95 degree Fahrenheit, a kih lei ah 30 degree Fahrenheit karlak ah cin khawh a si. Khuasik caan ah buaktlak in thla hnih thla thum chung a linh lei 45 degree Fahrenheit a simi hi a duh bik. Ruahhang kumkhat ah letmah 40 in letmah 65 tiang a surnak hmun ah hin cin khawh viar a si i letmah 80nak tam ruah a sur ahcun zawtnak rungrul a tla duh ti a si. Rili in pe 4,000 in pe 6,000 chungah a ṭha. Laitlang ah pe 5,000 tang a ṭha tuk lo. A hnah a ṭilmi phun a si caah a hnah ṭil awk caah a kihnak tlamtling tein hmuh a herh. Thlitu a tamnak hmun ah apple cin lo ding a si. Cin awk aa tlakmi phun hna. Kawlram ah hin ramdang in a phun a ṭhami ca in cin a si i Tropical Beauty, Winner Banana, Delicious Red Delicious, Golden Delicious, Jonatha, Kojuku, Awo phun hna hi cin a si i atu ahcun ramdang in cah ṭhanmi Yonagol, Fuju le Australia phun hna hi cin a si. Cu hna lakah Red Fuji phun hi a chuah a ṭha, a thei a thaw, a kih zong a ing kho i cangker zawtnak zong a ing khomi a si caah Japan ram ahcun hi phun hi an cin cemmi a si. Cinnak hmun hna ramdang ah Australia, England, America, Japan, India, Tuluk, New Zealand ram hna ah hin tampi a cingmi an si i Kawlram ah hin Lairam, Kachin ram, Shan ram ah hin cin ve a si. Cu hna lakah tamcem a cingmi cu Lairam Tidim peng a si i eka 6,000 renglo an cin. Pehnak ding a hram zuah ning. Apple kung pehnak ding hi a peh in peh asiloah peh ding a nge a zim vawlei ah phun i cu kung in birter hi a si i a kung riam le a nge vawlei ah phun ti hna hi an si. A ṭha cemmi cu mulch layering hi a si. Lairam in a hram peh awk in hman cemmi cu hasiabi a si i a ṭhan khawh lo caah kum thum hrawng a rauh tikah a hram a thlakmi a feh fawn lo caah a ṭhan a ṭha i a hram a fekmi M9 le M16 kha mulch layering in tuah i pe ah a ṭha cem. Cindan bunhnak ding a khur hi a tung pe thum le a vang pe thum tluk kauh asiloah a tlawm bik a tung pe thum, a vang pe thum asiloah pe hnih le cheu tal in cawh ding a si. A cunglei vawlei a ṭha. Saṭil ek thinghnah rop nawn kha thla hnih hlan kan in rawn ding a si. Cu hnu ah fur tlakka May thla dih lei ah le June thla chungah bunh ding a si. Aihlat neih hi khurkhat le khurkhat pe 15 asiloah khurkhat le khurkhat pe 20 pe 20 dan in tuah ding a si. Cinka a kung a hmet lio ah na bunhnak pawng in thing a dingmi te kha saṭil le minung thli hna nih pah hna in hranh hna hlah seh tiah bunh a hau. Eka pakhat ah a khur naih le hlat nih a ngeih caah kung 110 in 220 tiang a um kho. Naih deuh tein cin tikah hin a kung zohkhenh a fawi, zawtnak le rungrul in khamhnak a fawi, belh thlawhpiak a fawi i chuah ning zong a tam deuh ti a si. A kung zohkhenh ning. Apple dum chungah apple keu kan bunh hnu in a kung a hung ṭhan deuh tikah a herh lomi nge riampiak ding a si. America ram ah research an tuah ning in a hmet lio tein a herh lomi a nge tete riampiak hi a kung a ngan hnu in riampiaknak cha in san a tlai deuh an ti. Hi bantuk in a nge riampiak caan hi khuasik caan a kung ai dinh lio ah siseh, a kung a hung ṭhan ka te ṭhal a chuah cangka ah tuah a si. Hitin a nge riampiaknak thawngin a kung kha a niamter i a tlaiter deuh i a thei quality zong a ṭhatter deuh ti a si. Dawm pek ning. Cozah dawm siseh, thinghnah rop non le a dangdang non ṭha pek tikah ralrin awk a herhmi cu a kung a ṭhan lio kum 20 tiang lawng hi nitrogen dawm na pek lai. Cu hnu ah tlawm deuh in na pek lai. A kong cu theikung a hung upat deuh tikah nitrogen kha theikung nih a ei kho setsai ti lo i nitrogen a tam deuh ahcun a thei chungah acid dat a tam caah a thei a thur i a quality a ṭha ti lo. Japan ram ah hin research an tuah ning ah apple hmun ah hram kha kumkhat ah voithum punghman in na riam i cu an riammi hram cu kha dum chung lila ah na phah hna tikah ramro hna kha an thu i vawlei kha ṭhatter deuh ti a si. Apple kung khat ah nitrogen gram 60, phosphorus gram 24 le potash gram 48 pek a hau i kum 20 cung a si tikah dawm pek a hau ti lo tiin Japan ram i research an tuah ning a si. Thingkung a ṭhannak zohnak. Apple kung a ṭhan ning le umtuning cu a tanglei bangin a si. Ai dinh lio caan November in January, a hram a ṭhan ning June in September, a zim a khawh February in March, a par caan May in June, a thei a tlai caan June in August, a thei a hmin caan August in October, a hnah a ṭilh caan November in December. Apple kung le khuaizuat. Apple hmun ah khuaizuat chih tikah a theitlai a ṭha ti a si. Khuaizuat si a si tikah a tlai a ṭha pinah quality zong hmuh chih a si tikah kaphnih in phaisa hmuh a si. A hrawk khomi rungrul. Apple i a tla cemmi cu hrik a si. Hi hrik hi ṭhal chuahka ah a tla duh ṭheo. Diazinon si asiloah Sumithion si in kah khawh a si. A pahnihnak i tla duh ṭheomi cu a hram a vit hmangmi rungrul a si. Vawlei tangah an um i a hram kha an ei hna. Hi vawlei tang a ummi rungrul hi Aldrin 5% datsi dip kha apple kung hram ah na phulh lai i khamh khawh a si. Apple zawtnak. Vawleicung ah apple i a tla duh cemmi zawtnak hna cu apple cancer le apple scab hna an si. Hi zawtnak hi nikhua a durdawm lio fur caan ah a tla duh tawn caah zawtnak a tlak hlan in zawt khamhnak sii Topsin asiloah Digonil sii kahpiak ding a si. A thei ṭhil tuah ding. Apple hi a nge in an tlai. Nge khat ah pumruk tiang a tlai kho. Nge khat ah pumkhat lawng na nganh lai i a dang cu na ṭhilh hna lai. Hiti tuahnak thawngin a thei a puam aa dawh lai. A thei i duhsah tein a tuamtu a hnah a ṭilh hnu zarh hnih in zarh thum a rauh tikah a thei kha caku in na khuh lai. Lawh ningcang. August thla in October thla chungah a thei lawh a za. Lawh tikah funghreu in tuk loin kut in lawh ding a si. Sau deuh khaan seh ti duh ahcun a tlainak nge kha a cerep in na riam lai. Thingthei lakah a thaw cem le ei duh cemmi cu apple a si. Nihin kan ram ah eikhim lakin kan chuah kho rih lo. Laitlang cu Kawlram chungah apple cinnak ah khuati le vawlei he ai tlak cemmi a si caah kan ram ah eikhim lawng in si loin ramleng ah kuat khawh ding tiang in chuah ding a si. UNDP lei zong in apple phun a ṭhami kha Tidim, Hakha, Falam, Thantlang peng ah an test i a tlai kho cang. Cucaah tam deuh in cin le chuah hi kan i zuam a hau. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.